1 aqui em São Bernardo, uma hora antes do jogo. Você vê como a gente sofre também, ó. É raio, o pessoal aqui da TV Mais aqui também sofrendo aqui. É isso aí, é tudo pelo Guarani, ó. Nossa.